Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho kuv rau kuv cov tsoom mloog tsoom saib sawv daws nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav ua tau yam nej ntshaw nyob rau niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd ob peb hnub los no kuj muaj kev nyuaj nyuaj siab muaj xov xwm ntau ntau kawg li, tiam sis hnub no ces kuv yuav los tham txog ib qho dab neeg hais txog ntawm qhov hais tias vim li cas tus nyuj thiaj li tsis muaj kaum hniav sab saud, thiab tus nees thiaj li tsis tuaj kub, ho tus nees ho tuaj kaum hniav tag nrho, es tus nyuj ho tuaj kub, tiam sis tus nyuj ho tsis tuaj kaum hniav sab saud, thiab vim li cas tus kab dov quav thiaj li yuav dov quav ua luaj, thiab yog vim li cas es tus twm thiaj li yuav haus dej ntau ua luaj. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav tham no mas peb los sib cog paub hais txog ntawm lub ntiaj teb tam sim no hais tias muaj xov xwm kub kub ntxhov ntxhov kawg nkaus li. Xws li ob peb hnub los no ces yeej hais xov xwm tham xov xwm xwb ces yeej peb sawv daws muaj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus li. Tab sis mas tej ntawd yog teeb meem tshwm sim nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, ho hais txog ntawm peb txhua leej txhua tus txoj kev ua noj ua haus niaj hnub tam sim no ntawm peb yeej tseem khwv noj khwv haus zoo li yav tas los zoo li qub xwb, ces kom peb tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab, es peb los sib cog mloog dab neeg kom peb lub siab ho kaj. Txoj dab neeg ntawm no yog kuv mus nyeem nyob rau hauv cov ntawv Askiv uas lawv sau. Hnub no kuv mus tshawb pom ib phau ntawv dab neeg sau Askiv ces kuv tau coj los txhais ua lus Hmoob hais txog ntawm uas plaub tug tsiaj no thiab thaum xeeb txawm yog vim li cas es tus twm thiaj li haus dej ntau ntau thiab tus kab dov quav thiaj li yuav dov quav, ho tus nyuj thiaj li tsis muaj kaum hniav sab saud thiab ho tuaj kub li tus twm, ho tus nees thiaj li tsis tuaj kub tiam sis ho muaj tag nrho kaum hniav sab saud thiab sab hauv tib si. Yog li ntawm no mus los peb sib cog mloog dab neeg mus ua ke. Nyob rau hauv zaj dab neeg ntawd lawv sau hais tias thaum lub ntuj tsim lub teb raug, xeeb txawm uas muaj tswv ntuj thiab muaj cov tib neeg nyob rau ntiaj teb, tswv ntuj tau tsim tib neeg los nyob rau ntiaj teb, ces tib neeg noj tau txhua txhua yam nyob hauv ntiaj teb huv tib si. Ces tib neeg noj hu hu dab, noj ntau ntau tas zaj tas zog, ces tso quav ntau ntau heev tsw tsw mus rau tswv ntuj uas yog peb haiv Hmoob hu tias Yawm Saub, tiam sis haiv neeg Amelikas lawv hu tias God. God no mas raws li kuv paub mas yog tus uas lawv hu tias tus ntawm tus Vajtswv yom, tus tswv ntuj ntawd. Ces nws tsw tsw tas zog mus rau saum peb tus lus Hmoob peb hu Yawm Saub, ces nws nyob tsis tau uv tsis tau, ces nws thiaj li tsim tau tus nees kom tus nees nqis los rau hauv ntiaj teb, thiab los hais rau neeg ntiaj teb hais tias kom tsis txhob noj ntau ntau es kom ib hnub noj, kom peb hnub noj ib pluag xwb es kom tsis txhob noj ntau ntau, es thiaj li tsis tso tso quav ntau ntau tsw tsw mus rau saum qaum ntuj. Ces thaum tswv ntuj hais li no tas rau tus nees, ces tus nees zoo siab heev, ces tus nees thiaj li tau, thaum ntawd mas tswv ntuj tsim tau tus nees thiab tus nyuj muaj kub muaj kaus hniav tag nrho huv tib si. Ces tus nees zoo siab heev ces nws thiaj li tau dhia nrau ub nrau no, nrau ncej nrau pob zeb pob tsuas, ces thiaj li ua rau nws ob tug kub dam tag tsis muaj kub. Thaum nws tsis muaj ob tug kub lawm ces nws yuav nqis los ntiaj teb, tiam sis tswv ntuj hais tias nws yog ib tug tsiaj uas phom moj lossis peb pheej hais tias khav theeb heev, nws yuav tau nqis los ntiaj teb mas nws muaj plhus heev, nws ua npaum ub npaum no, ces Tswv Ntuj thiaj li tsis pub tus nees no nqis los rau ntiaj teb. Ces Tswv Ntuj thiaj li tau hais ib tug ntxiv xws li yog tus nyuj. Ces Tswv Ntuj thiaj li hais tus thib ob uas yog tus nyuj no hais tias kom tus nyuj no nqis los mus rau ntiaj teb thiab mus hais rau tib neeg ntiaj teb hais tias kom tsis txhob noj mov ntau ntau, tsis txhob noj ub noj no ntau ntau, rau qhov thaum txheej ntawd mas neeg noj tau txhua txhua yam, nroj tsuag xyoob ntoo huv tib si, tsis hais pob zeb pob av pob cav pob ntoo. Ces Tswv Ntuj tso kom tus nyuj no los hais tias kom lawv peb hnub lawv mam noj ib zaug xwb, kom tsis txhob noj heev heev thawm niaj thawm xyoo thawm txhua hnub txhua hmo. Thaum Yawm Saub los yog Tswv Ntuj tso cai rau tus nyuj no nqis los rau ntiaj teb, ces tus nyuj no nws hnov hais tias nws yuav tau nqis los ntiaj teb, yuav tau los pom ntiaj teb tiag tiag. Ces nws zoo siab heev, ces nws tau luag nrov nrov tas zaj tas zog thiab tsa nws lub qhov ncauj siab siab, luag tib tug rua ncauj u puag saum ub rau ub rau no, khiav rau ub rau no. Ces thiaj li ua rau nws luag heev heev, ces nws cov kaus hniav sab saud thiaj poob tag. Ces nws thiaj li tsis tshuav cov kaus hniav sab saud lawm, ces nws tab tom sam sim yuav nqis los ntiaj teb. Ces Tswv Ntuj Yawm Saub thiaj li tau muab nws ceev cia hais tias nws yog ib tug tsiaj uas tsis txim txiaj lossis yog phom moj, yuav tau nqis los ntiaj teb xwb mas nim khav theeb npaum ub npaum no. Ces Tswv Ntuj thiaj li tsis pub tus nyuj no nqis los ntiaj teb thiab. Ces nws thiaj li hais rau tus nyuj no tias kom tus nyuj no mus nrhiav nws ib tug kwv npawg. Tswv Ntuj, rau qhov Tswv Ntuj tsis xav mus nrhiav ntxiv lawm, nws tsuas nrhiav ob tug xwb, nkawd ob tug no tsis tsim txiaj, ces kom nkawd mus nrhiav ib tug coj los mus nqis rau ntiaj teb es mus hais rau tib neeg. Thaum nkawd nyuj thiab nees nkawd hnov li no, ces nkawd thiaj li yuav txiav txim siab mus nrhiav. Nkawd thiaj li mus nrhiav tau tus kab dov quav ntawm no. Thaum ntawd tus kab dov quav no nws tsis yog, nws tsis dov quav, ces nws los mus hais rau, nws thiaj li, nees thiab nyuj nkawd thiaj li tau mus hais rau tus kab dov quav no kom nqis los ntiaj teb thiab los hais rau tib neeg kom tsis txhob noj ntau ntau. Ces nkawd los hais li no rau tus kab dov quav no, ces tus kab dov quav no thiaj tau los mus ntsib Tswv Ntuj Yawm Saub. Ces Yawm Saub thiaj li tau tso lus rau tus kab dov quav no hais tias kom nws nqis los ntiaj teb los hais rau tib neeg ntiaj teb tias kom tsis txhob noj ib hnub peb zaug, kom tsis txhob noj thawm niaj thawm xyoo thawm hnub thawm hmo, es kom noj peb hnub ib zaug xwb thiaj li tsis ua quav ntau ntau tsw tsw mus rau qaum ntuj. Ces thaum tus kab dov quav hnov li no, ces nws thiaj li zoo siab heev thiab nws twb paub hais tias nyuj thiab nees nkawd muaj muaj plhus, ces nkawd thiaj li tsis tau nqis los ntiaj teb. Thaum ntawd yam tsiaj nyob qaum ntuj txhua txhua tus ntshaw nqis los ntiaj teb tshaj plaws li. Ces thaum no tus kab dov quav ntawd nws thiaj li nqis los ntiaj teb. Nws nqis los ntiaj teb ces nws los zoo siab dhau lawm, ces nws los mus ntiaj teb ces nws tsis nco qab txog Yawm Saub cov lus. Thaum nws los tshwm ntiaj teb ces nws los hais rau tib neeg ntiaj teb hais tias, Yawm Saub nyob qaum ntuj hais tias kom lawv tsis txhob noj txhua txhua lub, kom lawv tsis txhob noj txhua txhua lub sij hawm los kom tsis txhob noj mus tas mus li, es kom lawv ho muaj caij so, kom ib hnub no tib neeg ntiaj teb tsuas noj peb zaug xwb, es thiaj li tsis tso quav tsw tsw mus rau qaum ntuj. Yog li ntawd ces tib neeg ntiaj teb thiaj li tau yuav qhov lus no thiab thiaj li tsis ua nruj ua tsiv rau tus kab dov quav, ces tib neeg ntiaj teb thiaj li ib hnub noj peb zaug xwb. Ces thaum tus kab dov quav no rov qab nce los mus qaum ntuj, ces los mus txog rau Yawm Saub, ces Yawm Saub thiaj nug hais tias, koj mus hais li cas rau tib neeg ntiaj teb? Ces tus kab dov quav no tau teb hais tias, kuv mus kom tib neeg ntiaj teb tsis txhob noj xyoob noj ntoo, tsis txhob noj tsau tsau lawv lub plab tas mus li, kom lawv tsuas noj ib hnub peb zaug xwb no. No ces tus Yawm Saub hais tias, koj yuam kev loj heev lawm. Kuv hais kom koj mus hais rau lawv hais tias kom peb hnub noj ib zaug xwb, tsis yog kom ib hnub noj peb zaug. Ces koj cia li mus faus lawv cov quav kom tag nyob hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd ces tus kab dov quav thiaj li raug lub txim no, ces nws thiaj li tau yuav Yawm Saub lo lus ntawd es nqis los mus ntiaj teb thiab los mus faus tib neeg cov quav kom tag huv huv tib si. Ces Yawm Saub thiaj li tau muab tag nrho cov tsiaj no tso los mus rau ntiaj teb, thiab thiaj li tau nqis los ua tsiaj nyob rau ntiaj teb. Ces thaum cov quav no tsw tsw heev, kab dov quav faus tsis tag, ces Yawm Saub thiaj li tau ua nag loj loj los mus ywg lub ntiaj teb no, ces nyab cov quav no cov ntxhiab tsw ntawd ploj mus tag. Ces cov dej no ho tsis txawj nqhuab li lawm, ces Yawm Saub tua qhov tsua qhov ntuj los tsis txawj nqhuab li. Ces Yawm Saub thiaj li tau rov qab ntsia ib muag dua, ces pom cov tsiaj uas txim txiaj thiab zoo ces tsuas yog tshuav twm lawm xwb. Ces Yawm Saub thiaj li hais rau twm hais tias, twm yog tsis muaj ib txoj hauj lwm rau twm ua, ces kom twm los mus nqus cov dej nyob ntiaj teb kom tag, es qhov twg yog muaj dej tob dej loj ces kom twm muab haus, muab nqus kom tag es thiaj li tsis ua nyab tib neeg ntiaj teb. Qhov twg yog hais tias ho qhuav qhuav es muaj muaj quav no ces kom twm muab pw muab do kom tag es thiaj li tsis tsw tsw rau qaum ntuj. Ces thaum twm hnov tsab lus li no lawm ces twm thiaj li tau nqis los ntiaj teb thiab los ua tej dej num no. Ces nyob rau tam sim no ces twm thiaj li haus dej thaum twg los twm thiaj haus ntau ntau tas zog, thiab twm tso quav ces twm pheej muab da, thiab muaj tej pas uas ua hav iav tsw tsw phem ces twm pheej muab da, vim yog twm ua twm txoj hauj lwm, thiab twm pheej da tej niag uas twm tsis xav pub kom twm cov quav tsw mus rau qaum ntuj. Ces thaum twg twm los da hawv ces nej pheej pom twm tso quav thiab mam li muab da. Ces qhov ntawd yog twm ua twm txoj hauj lwm. Ho ntawm tus kab dov quav hais tias vim li cas nws thiaj li dov quav los vim nws muaj nws lub txim txhaum zoo li ntawd, ces nws thiaj li tau los dov neeg ntiaj teb cov quav thiaj li zoo nkaus li tus uas kab uas ruam tshaj plaws. Tiam sis tsis yog nws ruam, nws muaj nws lub txim txhaum lub ntuj tsim teb raug no los ces tus kab dov quav no nws thiaj li los ua nws txoj hauj lwm dov quav, muaj tsawg tawb quav los nej thiaj pom nws yuav muab dov kom tag mus tib si. Ho hais txog ntawm tus nyuj uas tsis muaj kaus hniav sab saud ces yeej vim yog nws muaj plhus li ntawd, ces nws Yawm Saub thiaj li tsis ua kaus hniav sab saud rau nws lawm, ces nws xeeb txawm los ua tsiaj nyob ntiaj teb los thiaj li muaj ib sab kaus hniav xwb, tab sis kuj tseem tshuav kub. Ho hais txog ntawm tus nees ces vim nws txoj kev phom moj li ntawd thiab, es nws los ua nees nyob ntiaj teb ces nws thiaj li muaj kaus hniav tag, tiam sis vim nws qhov kev muaj plhus nrau ub nrau no, ces nws thiaj li tsis muaj kub, ces nim no nws thiaj li tsis muaj kub, tiam sis ho muaj ob tug kaus hniav tag nrho. Ces plaub tug tsiaj no yog lawv txoj kev txhaum uas nyob rau lawv tiam neej, uas nyob rau lawv lub neej tiam no. Tej zaum zaj dab neeg no yuav ua ib qho kev lom zem rau peb xwb, zaj dab neeg no tsis tau hais txog ib qho kev kawm twg rau peb, tiam sis piav los rau peb laug caij laug nyoog, peb mus txhais nyob rau ntawm lawv cov neeg txawv teb chaws sau los xwb. Txawm txhais tsis tau zoo, piav tsis tau zoo li luag lwm tus piav los nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Thiab nej cov mus nyob teb chaws vam meej lawm, tej zaum nej yuav tsis pom tej qho xwm txheej li kuv piav piav tus kab dau quav thiab tus twm no lawm. Tiam sis nej cov tseem nyob rau teb chaws poob qab li kuv no, tej zaum nej yeej tseem pom thiab. Yog li ntawd los txog no kuv txoj dab neeg kuj yuav los xaus rau qhov no lawm. Zaj txuas ntxiv tom ntej uas kuv yuav piav no yog yuav los piav txog hais tias kuv yuav mus tshawb thiab piav txog zaj uas yog vim li cas es cov xyoob thiaj li ua tej yav tej yav li ntawd, es ua cas nws ho tsis ua tib yav kom paus kawg ntsis kom tsis txhob muaj tej vog ua cov pob li ntawd. Ces kuv yuav los piav txog zaj vim li cas cov xyoob ntawd thiaj li zoo li ntawd. Los txog no kuv zaj dab neeg los sis yog kuv sob lus kuv tham zaj dab neeg piav kev lom zem rau peb yuav los xaus tso tseg txij no xwb. Kuv ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj muaj nqis koj los nrog kuv koom mloog dab neeg ua kev lom zem daws txoj kev ntxhov siab, kev mob hlwb. Tsuas thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es thov koj pab nias subscribe rau kuv thiab. Mam li ntsib koj nyob rau lwm zaj lwm zaus, ua tsaug.